Alo shikimthi ani ado ithukulu ghenguno. Hilehi Sümi kipimi kükhakulu eno Sümi hotsa küghaghi keu tsa ikone keu lono mütsümishei keu sütsa lakhi kini pesü Sümi lau küsajeni shiani, shikimthi keu pesü media la kümlamiqo shikimthi ani ado hipau ishi tsüke. Sümiqo no Sümi hoho eno Sümi kipimi khakulu dolo aküküpüna ipi kutomo pisi ghi. Ikemu ikhone keu no inipini keu ye Sümi hoho ngo SKK küma dolo ye keumu aküpüna kaha. Sümi kipimi kükhakulu dolo akukhu aye pape khamlave keu lono akükümsü kiniqi ipeghi, tipau lono süpho sogho keu ipeghi keghenguno, ninguno tipau tukumuqo eno hekumuqo vetsüni ye ilo chosü kelono, tini no Sümi hoho eno SKK ipi kughuve kethono, Sümi hoho ye keu lono mu SKK sasü, kupochi kepu kaha, kuko kepu kaha, kimpi kepu kaha, ningu dolo ye kumu kagha kepu kaha. Tono Sümiqo pelono ghi, Sümi hoho eno SKK dolo ipi pichekeu atsa hipau ishi no asheho vetsüpeni shiani. Eno ningu ye Sümi hoho mpiu lo aphi au khije angeno, kümtsü khakutupo püzü sasü mla chekeu gholo Sümi kipimi khakulu lakhi ke. Tono panongu pelo kughokulu khakulu lono shighi peni ke ghono, February kha shakha lono ishi August khe atughu kutolo ningu practice igheno atsala hipau lono, pano ye zabo kiqi lono kiu shikithe kepu, eno kiu shikumto kepu, kiu gholano kipimi thukupu ghenguno mla ithalu masa kelo, Sümi hoho ye pesü no atsala hipau no Sümi kipimi khakulu lo süvatsa. Akiniu shi, aküküpüna hipau dolo, Sümi kichi iti, kivimi küsami, ithikemi mthakemi, xükami, kijemi kushumi, ajeli thokha akükümsü tsüva, akükümsü tsülukemi kümtsü shikimthi ani. Kunoqo no akükümsü tsükelo, lüthü ghenguno, momu pa lüthü la ghenguno, pipani, shipani, momu kijetha keu tsa, kuphophat keu tsa, kidimo keu tsa, kukhomo keu tsa, chekha tsa, hekha tsa, pipa ingena. Titokeu aghi pinamu, temu, Alhou no panongu kipini khitsüpeni. Sümi kughokulu shivepeni, kükhakulu shivepeni, mtoto vepeni, ala shivetsükemi, akighini shivetsükemi, kümtsü lau, Alhou no kümghatsü peni ke ino Sümi hoho, eno Sümi shaye kümtsü khoshi panongu shikimthi ani. Eno atsa ye kümtsü no pi acheni, aile ye kümtsü no phi acheni, eno ini kelo pututa hila, pututa ghola acheni, hamna lo cheni, hamna lo chemo. Phekeghulo kilo, pikeghulo kilo, shikelo, tiqhelimi no petha gholu kepu, aqo aho no avehepu shilukeu, atsa lo thikivi pilukeu, shaye saphulukeu, shaye shikumtolukeu, shaye kimelukeu, eno shaye thukupu tsa pilukeu kutomo acheni. Tighenguno inikemi no, ini pivi ini no, kishelo no, akivi pape, alhoksa ye kile khive no, niqo niho hipau lo, ijove no, akivi pesü, xüu lono paye, niqo niho ye, ighono mtotoi, thou lo anani. Atsütsü no ake thaqhülo, ayeghi no ake thaqhülo, Sümi shaye no kha ake thaqhülo, Sümi hoho ye anani. Timi ye kile anani, sakiphe kile anani, ikemu Sümi hoho ye kilimo nani, Sümi hoho ye putho anani, Sümi hoho ye kha anani, eno ningu kümtsü hoho tipau shikumto masa nani. Lüthü no piphemlave keu lo, lüthü no shiphemlave keu lo, lüthü no tomlave keu lo, Sümi hoho ye tipau süshonike, khakhenike, akimi sheno chekeu lo, ningu ye mla ani api, itha ani api, pi ani api, shi ani api. Pilo aghi no mona, shilo aghi no mona mu, Alhou no atsala hipau, ni tsüpe pa keu lo, ni ghulo kilo, Sümi ye kiketave monani, Sümi ye kupove monani, Sümi ye hekhümlave nani, hekhü shi monani, ikemu, kutupo khapüzü, Sümi kivi pu ghenguno, mla nani, itha nani, pi ani api, shi ani api, ningu ghi thisüve kepu kumu kha. Akivi ghiniu, aküsa moniu. Azuaje kivi moniu, azuaje küsa moniu. Eno, tishena Sümi shokhini ono, ningu ye puthuani. Ni eno igholo, Sümi, hoholo, ampemi, eno alakala, Sümi kükami, Sümi totimi, hoho, eno itaghi, Sümi kipimi khakulu, Sümi tipaghi lo ampemi, Sümi literature lo, Sümi culture lo, alaka jeli khije angena, ningu ye kükha kutupo no itaghi, Sümi kivipu ghenguno, kiu mla lumo sa kena, mla itha ani aphi. Lüthü no, pututa kümsü pike ghenguno, ni losü kepu kumo kaha, lüthü no, pututa kümsü phelu keno tipau pesü, aqogholo ahogholo küsaje keghono, nye kumo aghi thisüve kepu kaha. Ikemu, achipiu ni shikumto aghi ke tipau nepe, puthono cheu nani. Neli shikimthe akeu ye, media qo, eno itaghi, social media, amqo aloji kutomo ani. Tilehi akivitsa, aküsatsa kutomo, yesena, kügha ighiva, küpütsa ighiva. Tipaqo vecheono, ningu shikumtolu. Tipaqo vecheono, ni chighi phelu. Tipaqo vecheono, ni lopütsü lupüzü. Itaghi, tomo ala shiluva kehu, ino panongu kümtsü shikimthe ani. Ipu, panongu pelono ghi, Sümi thukupu ghenguno, Sümi shikumto ama sa keghono, Sümi kiketave moni keghono, Sümi sükchopu keghono, kutupo no akümla kivi shitsa peni shiani. Eno, atsa pikelo, ale shikelo, itsa hipau ye, Sümi no pekishelu masani, itsa hipau ye, Sümi no avehepu shi masani, itsa hipau ye, Sümi la shi masani ke, nye pisüni, nye yesüni, ipi mütsümishei, pimphi züno, yamphi züno, kümsürüpüzü, pi shi masani. Kughengu, nono kümsürü mono pivekehu no, niqo niho mpave nani. Niqo niho kütsakhive nani. Niqo niho hekhave nani. Tono, niye Sümi ho ye, chekha tsa ngo, hekha tsa ngo, hekpho tsa ngo, ishi ye, ningu ye mithi nani. Ningu ye piptha nani. Ningu ye shiptha nani. Kiu kiu pighi shighi paghi pinamu, Sümi aqou interest lono picheni, shicheni, pipani, shipani thono, lüthü pulo ghenguno pipamu. Tono, Sümi hoho, eno aqo holo, mlaighi keqo, khilemu lüthü kumo keghono, tipaqo kümsü peni shiamu. Aqo chipiu pe akela, khukela lüthü mlo ye, shipüsave aghuluvi. Khukela lüthü keu ye, shipüzüve aghuluvi. Ikemu, tipaqo kümtsü, ikache, ikhuche püzü. Ningu Alhou lau june, ipu Alhou pelo ningu kümtsü, tomo kemi, chimo kemi kea ye hipau lo ye. Tono, ningu kutokumo, ningu kichikumo aghi pinamu. Alhou no ningu kümtsü khine kipini khitsano. Itaghi, Sümi juaje, Sümi nguagha, Alhou ayela no, Alhou no ningu kimiye no ningu gholo khipau chekeu nguagha. Itaghi, pepulu kitheni, shikumto kitheni, eno, Sümi ghona no khapüzü, puthono, Sümi chipu, pukhangi ke tipau no, ni kimi shiani. Tono, khilemu Sümi qo, khiola, lüthü no, tomo keu, chimo keu aghi pinamu, tipau tsa inipe, tipau le inipe, tipau no, ashaka shiva kashi, kümsü kevilo kemu. Alhou no nikdau aketha khila ye, tomla ve kipu kumo ka. Eno, anguagha ajuaje tipau ye, pukhape khanani, ishi, niqulo kilo kumo pu, ighinkeu tiqhelilamu, Sümi juaje tipau ye pahamono, pukha kipe onani kethono, pahave monani. Mla jumo kemi, tha jumo kemi ye, pano purushu keu kake, kiu pumana. Mla ithai ghi kemi ye, aqo mokho ye, aqo bemokho kiu kena. Mla ju, itha ju, puju peju, buju ve kemi na ithai nge. Tono, kümtsü pta shela. Olo kütsü, okighithi, oka, okini, pikulu, shikulu, tipau pesü. Aqo holo, shikumto züpüzü. Ahu kila, ape kila, kulo la kipela, Sümi küxümiqo, ningu, lakhi shipüzü, tomo keu, chimo keu aghi pinamu, shepchini, shikumtoni, kinini, eno tishena, Sümi kivipu ghenguno, khongi ghenguno, ado hipau lughi, eno Sümi qo lau, asütsa hipau pesü, küsaje pu lo ani, nongu kümtsü shikimthi.